Oi, ojek. Eh, tunggu, tunggu. Eh, lah jatuah lu apo ya? Eh, lamo ko, oi. Ojek. Eh, ka ma, ka ma, ka ma? Ka apo dah? Ayo, naik, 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 beko, beko, beko. Eh, apo dah, apo dah? Tapi ojek ah. Iyo, kalau ado ojek tu, yo model tu, nyo ado ojek elok-elok lah. Profesional ko, profesional. Tanang lah, tanang. Kini dah mangucap dah balakang lah. Ucap lah, pacik-pacik pinggang lah. Alah.